Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos un gran honor nos tin hunto cu nos e motor tras di Tiger Taekwondo Academy cu ta preparando e di bintitres torneo, e bintitres Aruba International Open aki na Aruba. Laga nos bai pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek. Nos ta conversando cu Theo Rodriguez. Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe, no, awe nos tin nos amigo Theo Rodriguez cu nos. Theo, bon tardi. Bon tardi, Clary. Tremendo, Con ta Theo. cubo. Con ta cubo mes, hermano. Con ta bayendo cu e preparacionnan pa e di 23 Aruba International Open? Prome cu tur cos, Clary, mi kier duna bo danki pa duna mi e oportunidad pa pa mi ta den bo programa y dale gracia a Dios pa e energia que ta duna mi tur dia pa mi por sigui cana e camino correcto pa mi logra los objetivos de lo que mi ta haciendo. Well, conta nos, conta nos, con ta bayendo cu e Open Aruba, o Well, Aruba Open? Clary, Prome ke tur kos mi tin ya ka kla kaba praktikamente kasi tur kos kla. Faltan sierto detayito pekeño ke nos lo ta drechando riba riba dje, pero ya nos tin varios paises konfirmá kaba i el pais ke mas ta biniendo kon diferente atleta ta Colombia. Nan a konfirmá kon kon kuatro ekipo ya grande, ekipo kasi de kinse, dose persona konfirmá kaba. Wow. Nos tin hente de Brasil, nos tin hente de Panamá, nos tin hentenan de USA, nos tin hente de Puerto Rico y Curazao, San Martín, no sorry, Surinam. Y tenemos ya prácticamente casi tur cos cla. De verdad que E ta ta un bonito evento. Wak, bo sta sperando algo grandi pa e di bintitres Aruba International Open? Sí, sí, seguro que sí que nos ta esperando algo grandi ya que no solo ta bay tin cuatro a cinco entrenador internacional que estarán en Aruba desde el dia 21 hasta el dia hasta el dia 26 de agosto y va a ser una semana completamente de de campamento Una semana que va a ser de entrenamiento y de la metodología deportiva del taekwondo, lo cual sería algo importante para tu atleta de Aruba y cada entrenador de Aruba que quiere eh, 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 refrescar su, su, su trabajo que está haciendo como entrenador. Es aquí el momento para pa, pa estar presente y bocina algo de lo que es la metodología deportiva de, del deporte de taekwondo. Tende, tur boso ekipo t'ei kaba? Ablif? E ekipo. Equipment. Ablif? E ekipo, e ekipo, equipment. Tur kos a yega kaba? Ah, si, si, si. Nos tin, no, nos ta teniendo Ya tur cos, los equiponan ta, mi ta treciendo un equipo completo de Colombia, lo cual ta el sistema electronico, nos ta teniendo un plataforma completo pa pa ta bay saca tur e llavenan de tur e participante. Nos ta teniendo tambe un sistema de video replay. Nos ta bay tin tambe sistema electronico que ta viniendo de Colombia y tur inscripcion bo lo por haciele via el plataforma que nos tin y logicamente que ya nos ta simplemente guardando el dia yega pa nos cuminsa traha riba dje. El evento ta bay tuma lugar na Centro Betico Croes. Wak, m'a ripará ku abo ta bezig, serio bezig ku e muchanan ku abo ta kai boy bo pa e open aki. Bèrdat bo ta lantando kuater ora i media di mardugá pa bai trena e muchanan banda di laman? Wak, e muchanan, si bo a ripará loke mi ta subiendo riba Facebook, nos ta entrenando tokante ke nos ta en bakasiones, Aruba ta de bakasiones, no tin skol. Tiger Taekwondo Academy ta dunando les tur dia, e muchanan ta train dos bese pa dia, sinku or di madrugá pa siete or di mainta i seis or di atardi pa ocho or di anochi. Nos ta entrenando tur dia pasobra ekipo ke mi ta bai presentá son 37 niño ke mi lo mi lo ta presentando dia ei i nan tur mi lo tenele tur mucha ta entrenando baho un presion completo pa nos por tin e atleta califica pa por guanta loke ta biniendo, no. Tur e 37 muchanan ta tren mainta y anochi tur dia? Tur dia. Unico dia ke nan ke mi lo ta duna liber ta djadomingo. Ok, ok. Televidente, laga nos bai un auto cortico asina aki. Ora nos bin bek nos tin mas cu Theo Rodriguez di Tiger Taekwondo Academy. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku Theo Rodriguez di Aruba International, e di 23, wow. Theo, ta manera di ayera bo kuminsá, hermano. 23 kaba, sin faya uno. Sí, sí, 23, 23 evento. Y e lo por a ta mas ke 23, pasobra dor di e pandemia mester a para y mi no a sigui con e proyecto de de Aruba Open, pero ya con el poder de Dios nos a nos a nos a comienza y de verdad que tur cos ta yendo bon y mi no sa si bo ta permiti mi pa mi agradeci Sigur. cierta persona que nan ta yudando nos pa logra esaki. Mi kier de antemano duna un danki al Ministro de Deporte Andy Croes, locual pa via di dje nos lo por tin un un evento hopi hopi profesional, hopi estructura den den loke se yama financieramente y nos por bisa tambe ke Eumar Lok tambe a a duna nos e oportunidad pa Pa por pa nos por tin e evento aki na e como se llama na porta y y realmente hay cierto sponsor que mi lo tin tambe que luego ora mi tin e permiso pa mi papia di dje mi lo trasele e proximo evento e proximo entrevista que mi tin cu Claret pasobra mi no por difundi cierta persona que ta dunandome oportunidad pasobra nan a bisami que mi no mas de papia tocante esey pero si mi kier tambe agradeci a Marilu de Ver que tambe ta un persona que a duna a dunami su apoyo pa mi por logra e objetivo akinana y de verdad que que E ta algo grandi, Lotto pa Deporte tambe a duna nos e oportunidad pa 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 por tin tur e referee na Aruba y tur e entrenador. Lotto pa Deporte a duna tur e ticketnan pa tur e persona cu nan ta biniendo pa e evento aki. Di De un berdad tur cos a sali bon y mi lo ta agradeci na Dios pasobra dor de loke m'a pidi en oracion pa Dios duna mi oportunidad pa e evento aki wordo logra, casi casi e ta na porta. Tende, di unda bo refereenan ta bini? Ablief? Di cua pais e refereenan ta bini? E nan, mi ta treciendo e referee, pasobra m'a purba de trece referee de de Estados Unidos y tambe de otro de otro pais, pero e referee que nan ta preparando para la para el ciclo olimpico nan no por a bin dor di dor di su compromiso que nan tin en su preparacion pa e el proximo olimpiada y nan nan ta ocupa, pero mi ta treciendo mayoria de referee internacional, nan tur ta viniendo de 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 como se llama de Colombia. Mi ta treciendo a a Cesar, mi ta trayendo a a a Johnny y dos persona mas que ainda su nombre su nombre mi no lo tenele cu mi, pero ya e e proximo e e proximo entrevista mi lo duna bo e nombre completo de tur e refereenan que ta bay ta Tremendo. delante de de e evento akinana. Pero si nos tin nos ta conta con seis referee internacional, lo cual e tres a cuatro referee son di Aruba. Tende, bo ta contento loke bo ta haciendo te ora aki? Bo ta contento cu e resultado cu bo ta hayando? Wel, mi ta hopi contento pasobra kere mi clar'é, unico persona que que ta para e evento akinana ta Dios. Ami ta un hombre de fe y y mi no ta bay wak patras, mi no ta wak la cosa negativa que por bin na caminda o que por tin na un banda, mi no lo ta wak esey. Mi sa mi ta kere den mi. Mi ta kere den mi y mi ta kere den mi y mi ta kere den tur e mayor de scol de Tiger Taekwondo Academy, de tur mi representante. Mi ta kere hopi den mi casá que ta yudando mi conhuntamente cu mi en tur e procedura aki. Mi e señora Marilu Frader que tambe ta yudando mi un man hopi bon. Jason Ridestar que ta un persona que ta Mi ta duna danki na Dios tur dia dor di ke dor di dje nos a nos a sera kabes hunto i bo ta wak e resultado ke nos ta teniendo. I definitivamente mi no tin ku wak ke tin nada pos nada negativo akinana i si tin algo negativo mi no ta wak mi pensa riba dje. Mi mi sa ke loke mi ta hasiendo ta bon i mi sa ke loke mi ta hasiendo pa Aruba lo ta bon. Mi ta representa e isla aki di una manera reponsable y y y mi no ta wak patras. Que mi mi ta hopi contento y y mi ta gozoso de loke mi ta haci. Tremendo, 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 tremendo hermano. Pasobra cu. No tin nada, nada negativo. Cualkier cosa que por ta negativo, Dios, Dios se encargará de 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 hacerlo positivo. Claro que si hermano. Tende Teo, Dos dia e evento ta tuma lugar, un simana ta bai tin, pero un simana ta bai tin un simana di camping, toch? Camp, un camp. Del entrante el 21 no solo ta bai tin, mi mi ta pensando pa e entrenamiento lo ta tuma lugar na Fran Figueroa y de de principio mi lo kier hacié na a no na Centro Betico Cruz, pero mi ta mirando awe cuando ora mi tin tur e e e persona que nan ta biniendo de afo. Entonces ahí nana mi lo taba yo a decidí si tin por lo menos 100 persona mi lo haciele na na Centro Betico Cruz o mi lo haciele na na Fran Figueroa, pero mi ta guardando esey pa pa toma decision de unda e entrenamiento lo ta tuma lugar, pero entrenamiento lo ta bay tuma tuma lugar na diferente lugar di Aruba, na Eagle Beach, na el Cerro Hooiberg. Los entrenamiento mainta y y tambe nos ta bay usa parte de la logistica de del Centro Piedra Pla Franklin Hopi Bareño. bon, hopi bon. Televidente, 21 pa 26 di augustus, Aruba ta di fiesta cu e di 23 torneo Aruba International Open. E manera cu e motor, manera cu nos conversa cu ne awe, ta motor tras di e evento kinan. E aña aki ta permiti di bira uno sumamente grandi. Theo, Pabien, sigui ku e trabou tremendo ku bo ta hasiendo kinan. Nos bista ta fihá kaba riba 21 pa 26 di augustus pa mira kon e ta bai. Thank you i hopi suerte!